Pangadyan taya ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ding kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa, at agkatan la pu reng malda na makiabe tamu pu makibat kareng dalit, panalangin, at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Krista Alvarez. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, Irma Rosal Pineda. Para king kayaduanan da at pamanantabe king Banal a Espiritu dari families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Imang Aurin Bituin and family, Patty Golier and family, Gilbert and Lobenisa Nuki and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Teresita Nucum, Gloria Muñoz Agosta and all her family, Ruby Santiago and family, China Bank Balibago, Isidro Laguno Jr., Maricris Laguno, John Cedric and John Carl, Glenda Alquero and family, para king kapaldanan, pamikakatawan ampong espiritual da dang Pope Francis, Joy Espino and children, Olivia Balatbat, Imang Aurin Bituin and family, Rose Santos, Jake Santos, Ethan Santos, Rach Santos, para king malalagwang kapaldanan da di Roberto Rayos, Lilia Lucia Nagyat, Jose Augusto Nagyat, Richie and Rima Pablo, Jelly de Guzman, Ler Paras, Lilia Dizon Berkeley, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Danica Ann Dumagin, James Coleman, Marichu Cedro, Edgar Bagang, Ted Narciso, Jasmine Joy, Jasper Nathan, Joyce Belicario, Esther Flores, Maricris Flores, Marshall Flores, Olive Sicangco, Neil Sicangco, Lou Sicangco. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson and Darrell Charles Wilkerson Sr., Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Mam Yeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia, Raquel, Lolita, Manuela, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Lilian Lacson, Felipe Juan Jr., Aurora Cosme, Paz Gibo. Souls nearest of gates of heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Palumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Renato Tayag Sr., Abraham Tayag, Adoracion Tayag, Mark Christian David, Domitila Canlas, Ines David, Lucio Feliscuzo, Donald Durden, Dorietti Gregorio Garcia, Tricia Luis Garcia, Rustico Agosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Agosta, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Flora Sun, Francisco Sun, Elias and Nanay Rafaela de la Casa, Kelly Sicangco, Deogracia Sicangco, Victorina Soto, Gloria Edmundo, Divina Raquel, June Fred, Rogelio Beltran, Fausto Beltran, Marian Beltran, Antonio Lumanat, Alioterio Lumanat, Pislong Lumanat, Michael de Vera Miranda, Daisy David, Ines David, Nepomuceno David, Mark Christian David, Edilbert Dimalanta, Felisa Timbang, Elsa Eduarte, Lea Kilat, Imelda Rolon, Maria Laksamana Agbayani, Emerancia David, Virginia David, Paulino Timbang, Felix Camacho, Valentina Camacho, Primitiva Timbang, Hilaria Dimalanta, Mateo Timbang, Alejandra Herminia Jaime, Jose, Oscar, Jesus, Benjamin, Edelberto Senior, Reynalda, Demetrio Reyes, Amado Aro Nulud, Sisesando Katli, Mercedes Katli, Reynaldo Santos, pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Mark Anthony M. Torrecarion. Miras na ing takdang panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu. Mititipun ta ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kakaluguran kung kapatad, ngening tauling aldo ning kekatamu pung kapagsadian, uling bukas, o potang kapitangan bengi, datang ne pu ing kekatamung panayan ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginung Jesucristo. Nanu kaya ing mitagan? Nanu kaya ing melakwan? Kalupa na pu nang Zacarias, ing mitagan pu sana, yapin ing kayapan na ning Dios, king milabas king kasalukuyan at king tutuki pang panaun. Sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing mengaku king ing makamal nang bale David, manatili ya manggaman kapilan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katuparan ning pangaku ning ibpa kang Aring David. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minye tula kang Zacarias, inya pisyag ne ing maragul a kapurian keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e ka paintala, pagkaluban meng bayun tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang iangat mu kami king tula ning kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na, e ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita ngana David kang propeta Natan, "Lawen mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedru, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanuman mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David king aku ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. King wa ra ka king marangling pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kaysa kareng pikabaluan a maninuna king yatu. Dininan keng gabu ning balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan. At ala nang megligalig pa karela, manibat kanitang pigkaluban ku lang hukum. E na la mialipan pa kareng marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka kareng sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David, aalipan ku king keyang lahi, kaku yang pamatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku. Ika ing talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekang ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Espiritu Santo at ngana migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na ning kasaupan ing keyang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas a ibat king lahi nang David a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang at karing gamat ning sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan na ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpan na kang Abraham a pipumpunan tamu. King iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu't maging matulid king panimanman na, king kekamba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayamus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me ing keyang balen, ing dalan ning kaligtasan, king pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu tune yang mapaglunus at maganaka, ing munag ning kaligtasan ipasiag ne kekatamu, at ibat banua sunlag ya karing atsu king karalumduman, at karing atsu king lilung ning kamatayan, ban ituntun ne kekatamu ing dalan na ning kapayapan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Good morning pu, Among. Ngeni pung tauling aldo ning kekatamu pung kapagsadian para pu king daratang a Kapaskuan. Pila na mu pung oras, ne? Ganakan taya ing pangabait na ning Talapagligtas ing Ginung Jesucristo. Marakal pu ing mengapalyari, ne? Apat a Domingo, siyam a simbang bengi, marakal a kapagsadian, marakal linabas, marakal dintang. Pero nanu pu ing melakwan kekatamu? Nanu ing mitagan kekatamu? At nanu mu rin pu ing malyari tamung dalan king pamanyulung ning kekatamung pamibiebie? Ing kekatamu pung ebanghelyo, yan pu ing pamipakit ning nanu ing dapat at malyaring malakwan kekatamu. King bie na pung Zacarias, marakal la pigdalanan kapagsubukan Elizabeth, e la agad mikayanak king karelang ketuan, karin la pa mu mipagkaluban anak at yapin i San Juan. At inyang belita na ning anghel iti kang Zacarias, e ya makapaniwala. Bakit? Uling para nukarin pa, e pa wari tauling e gana-gana. At inyang mibait ne ining anak, i San Juan, meging maragul a pisasabian pa nung nanu ing palagyu keya. At inyang pinili ne ing Juan, marakal pa ing bulung-bulungan patungkul king maging kapalaran na ning anak. King keyang bie, akit tamu adwa ing malyari nang lawen. Malyaring masanting, malyaring matsura. Malyaring deng mangalagu o deng e kaaya-aya. Pero nanu pu ing menatili kang Zacarias? Yapin ing aganaka na ing ganaka na ning Dios. Atandanan na ing tanda na ning presensya na ning Ginu. Yan ing melakwan kang Zacarias. Inya sa't miras ya king puntu, midalit yang kapurian king Ginu. Na meging tutu ya ing Dios king keyang pangaku, na ing ganaka na e mewala, uling manibat kareng pipumpunan tamu ing pangaku nang iligtas o ing kaligtasan ning pakamalan nang balen, atuparan na iti, at e no binigu, aliwa mu i Zacarias, nung aling mabilug a ketawan. Kapatad, itamu kaya, nanu la reng ganaka a daranasan tamu kareng milabas a aldo, lalung-lalu na pu ngening simbang bengi, kareng milabas a aldo, nanu kaya ing mitagan? Asne pu kasanting ya manung remembering, ne? We remember ganaka ning ganaka, ne? Ning Dios kekatamu. Pero, ing ganaka na ning Dios, e ya mu naman pu king milabas. Atsu ya rin king kasalukuyan at king daratang pang panaun. Anapin pu ning kekatamung dalit, idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Ing kayapan na ning Dios, inya milabas, ngening kasalukuyan, at king daratang pang panaun. At nanu man pu ing kabilian mu ngeni, agyang makananu meng pakadala-dalumdum ing kekang karanasan, ing kapagsubukan a dintang keka, ating matinding sakit, ating problema king pamilya, kapagsubukan karing mikakapatad, nanu ing makapangaku kekatamu? Sunlag ya ing sala, mipaldas ing dalumdum. Yan ing sasabian na ning tauling parti na ning kekatamung ebanghelyo, at karing atsu king lilung ning kamatayan, Ituntun na katamu ning Dios king dalan ning kapayapan. Kapatad, ngening sasalubungan taya ing Kapaskuan, malapit neng malapit, e tamu rin pu sana lalako ing rason nung bakit tamu magsaya. E uling ding mga santing, ding bayu o nanu pa man a atyu keka, pero uling atin tamung maganakang Ginu, king milabas, king kasalukuyan, at king kapilan pa man. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu king Dios, a atsu banua, a daralu at mititimawa kekatamu kapilan kapamilatan ning panyatang ning kayang Anak, ing pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, at nga tamu pung manalangin, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ning sablang lahi, kultura o bansang e makaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianong mibibili king bie ra, king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisian, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginung Dios, saupan mu keng mipasiag king kekang amanu, ing amanu mu mabie kalayan, gamitan mi sana iting kalayan ban keta apaligayan da ka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya iting alak, alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a anyu ning kapanyamban, ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan, at isadia mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, o Ibpa Dios, king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a Talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitman na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ning pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ayin kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasiag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino Pacian, ning kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalung-lalu na i Father Nolly, Father Megan, Father Jasper, at ding sablang diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie. At ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing keyang mal a esposo, ring nuan a apostol at ing sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maus ta ngan keya. Itamu ngan pu, Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. At ngeni pu ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ning milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukyan la reng CGC o usherettes nung nukarin tamu maglinya. Baydahan ya pa rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan at timawa na la. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi at sadya mu keng tanggap king Anak mu kambe ning milalablab a kasalpantayanan ing aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. So our Christmas Eve Mass later, maitinis pu, alas 9 ne ning bengi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne at ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang aldo pu kekayu ngan.